жаргалтай, энхэ амгалан байдалтай, эрдэмэй хүсэ зандидаан эрхим хүнүүд болохобди. Би шүлтэмэг шэнэтэб, 3-дахи класста һуранаб. 56-дахи физкультурада гэн хурьга һуранаб. Дипломом награждается Бухаев Сультим. Сультим нагаса абындаа долоон хоногой нэгэ заатагүй айлшалдаг. Нагаса абатань Сультимоо абаад, Агын эблэлэй бүхы хэмжээ ябуулгада хабаададаг. Эжынь Агын эблэлэй толгойлогшодой совет руу ородог. Тиигээд булта бүхы бүлөөрөө эдэбхитэйгээр спартакиада, Сагаалган, буряад хэлэнэй диктант, «Эрдэм» гэхэ мэтэ газарнуудаар Сультимоо абаад ябадаг. Эжынь YouTube соо буряад хэлээ дэлгэрүүлхэ гэжэ оролдодог. Гэртээ олоороо сугларжа, шагай булта наададагбди, «Бэлэн хэлэн» гэжэ наада наададагбди. Шагай. Малгай. Во, малгай. Тэмээн. Ер блюдо. Тэмээн. Сагаһан. Рыба. Сагаһан. Бууза. Во, бууза. Ну, бууза у меня тоже. Буряад. Нюсэй тиишээ харан байтараа, ханын захаар хэмээхэн ябашаар, шүүрээ бариһан нэгэ хурьгада хуушана. Ямар бэрхэ. Буряад ном, буряад газетэ уншаха гэжэ оролдодогбди. «Толон» гэжэ Агымнай газетэ. Хүгшэн абатань ДК «Авиатор» соо олон үдэрнүүдээ үнгэргэдэг. Хүгшэн абань «Амар сайн» гэжэ буряад ансамблиин түхэлбэрилэгшэ. Хүбүүмни ямар һайхан сэсэг түүгээбши, ямар гоё юм бэ. Бэрхэ даа. Один, один, я. Один, заслуженный работник культуры. День по один можно. Хүгшэн абань аша хүбүүндээ бүхы уран грамота, дипломшуу харуулба. Болтогой. Болтогой.